Kõik inimesed on nupust nikastanud. Sellest haiglast, mida mina juhtisin, sellest ei ole järgena mitte midagi. Üleval peab mul ka veel olema peoteis, midagi taalist. Nii. Siis. Oppa! Nii. Loodetavasti ei läinud. Läkski kuramus. Läkski puruks see küüla. Oota, vaatame, mis kuupäev täna on. 30. aprill, jah. Rootsi lapsed, 20 inimest. Medkooli õpilased. Mina olen antnud kohustuse siis meie haigla, see tähendab siis Seevaldi haigemaja peaeele, viia läbi ekskursioon haiglas, mis oli tol ajal absoluutselt keelatud surmamatult. Seevaldis oli minu siht teha sellest haiglast lahtine haigemaja. Seevaldil ei ole minu ajal praktiliselt kunagi ümbritsetud aeda. On alati olnud linnale avatud. Palun võite sisse astuda ja on soovitav isegi sisse astuda. Ega ikka päris normaalne see ka ei ole. Kui mina lapsest saadik tunnen huvi selle asja vastu, mis on inimese sees, mis toimub inimese hinges või noh, nüüd ma tean, et pea sees. Mul on õnnestunud säilitada huviga teiste asjade vastu. Kuidas see käis siis? Raha on mul, aga mitte piisavalt müüjate jaoks. Kes läänab poolteist? Näe, kaks. Viska. Hop. Stachi ne nada. А вы когда-то видели таких отельных, что продали? Нет, но у меня люстры бывают, да, вот такие, no. Чтобы бронза... Кыгил он нервит лепи. Одного хотел, другого получил, как в жизни.